Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 14 tarík September 2024. Aijjar hóboror surhí. Mog bagir dhair AA toiyari, Mongdo cóororé kobza goríbar kucíc. Unicefor ferecani, Bormar militari háwai jaházor luksan. Bangladecór kemor faní banor hámla, Rohingyar moot. Kuadot toiyari, decór larái bon goríbar mocora. UNHCR or modot, Rohingyar mamela hól goríbar. Amerikanor hókumotor toiyari, Borma Vietnamor faní banor decóttar modot. Militari kaunsilor dahati, Rohingyar IDP kemor ferecani. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror militarir hámla, UN or ofisor luksan. NUG r PDF or hámla, militari mootor luksan. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror modde Mog hátiyar dóijje dhair Arkan Army AA de militari kaunsil loiyóna Mongdor modde baki asé dé ziyán Haindafara Ngakaka Nga 13 modde duní saidottor hottún becá-becí dhoóñr hátiyar maranor zoriya Arkan State Mongdo cóoror elakar modde asé dé manúic ehón dhorodde ferecani hálotor modde asé dé yíanor fúañtiyóna héndilla militari kaunsilottor hottún háwai jaáz dé, faní jaáz dé, héndilla bicala ges ókkol estemal gorédde yíanor fúañtiyóna héndilla medil laine larái soledde íbar modde militari ókkol becá-becí luksan ókkol ói aiyér buli yó Mog bagir dhair hotá hoiyá zimmadarottor hottún elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna Mongdor modde gáñthi beggín loiyóna gáñthi baki asé dé yíanoré hom thaimor bútore hámla gorí loibolla buli becá-becí larái soledde yíanor fúañtiyóna héndilla Mongdo de Arkanor bútore 17 wán cóoror bútore larái soillé dé híbar modde decóitta saman ókkol Mog bagir dhaye faiyé dé hínoré decóittar hañsé wafes diyaiyé dé yíanor fúañtiyóna héndilla kessú Mog bagir dhaye saman ín wafes nodedde óile muúmikká kanunor torof ekcon loi zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar riport. Unicefor Regional Director Mrs Jonottor hottún Myanmar militari cif Min Aung Hlaing or hókumotor dhaye jet plane loi hámla gorónor zoriya héndilla toitta larái zoriya IDP kemor bútore gura fuain ókkol táke dé zaga ókkolor modde hámla goijjé dé íbar modde Bormar bútore becá-becí gura fuain ókkol hámlar zoriya mara zadde yíanor uore Unicefottor hottún ferecanir sáte militariye zulum ókkol gorédde ínoré zoldi bon goríbolla de, gura fuaindóre hefazot rakíbolla de, héndilla Bormar bútore gura fuaindór becá-becí elómor de zan ókkol hári zar goiddé ínor uore duniyattor hottú diyan diyóna militarir uore ekcon loibolla de, zoldi laráire rukí zaibolla de, iskulla fuain de gura fuaindóre modot goríbolla buli Unicefottor hottún aros goijjé. Yían óiye dé Unicef riport. Bangladec Cox's Bazar Rohingya toitta kemor bútore becá-becí zorodde faror hainda báñgonor zoriya só zonor uore foijjonto Rohingyar moot óiyona, dazonor uore foijjonto Rohingya gali óiyona, héndilla becá-becí Rohingya ókkol tuwai lot nofadde yíanor uore ferecanir sáte Arkan Times modde riport goijjé. Héndilla Bangladec Cox's Bazar kem lóti cúru gorí fura Bangladecor bútore becá-becí faní banedde héndilla tuán loi mukabela gorá foredde híbar modde Bangladeciyo becá-becí mara giyé dé yíanor fúañtiyóna héndilla Arkan State or bútore yó becá-becí zor ókkol din bodin bari aiyé dé íbar modde Rohingya ókkolor becá-becí zan ókkol hári zar goiddé yíanor fúañtiyóna Bangladecor kemor bútore asé dé Rohingya ókkolottún hána fina loi táka loi becá-becí biyaram loi mukabela gorá forer buli yó ferecanir sáte riport goijjé. Yían óiye dé Dhaka, Bangladec riport. Duniyar bútore ferecani ókkol soledde mabelaré hól gorí zaibolla buli Quad buli hoi sairgán dece miliyéna muúmikká mabelaré hól gorí zaibolla buli Delwar Hódicor yíanor bútore mocora gorí zaibou de dec cámil tákibou de éçe bútore Amerikar President Joe Biden de, Australiar Prime Minister Albanese de, Chainar President Jinping or hókumot loiyó mocora gorí zaibou de yíanor fúañti ena Indian Prime Minister 3.0 hókumotor zimmadar Modi de Japanor Prime Minister Kishida loiyó mocora gorí zaibou de yíanor fúañti ena fura duniyar bútore beca beci ferecani ókkol soledde, ér bútore Ukraine, Palestine, Gaza, Israel, héndilla aró beca beci atarafot decór mabalaré hól goríbolla de muúmikká Quad hoóde sairgán decór bútore torki rakí ham gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yían óiye de US Reuters report. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor toitta Foreign Secretary Mister Muhammad Jasim e de UNHCR or hotá hoiya zimmadar Missus Rasbil loiyóna Bangladecór cóor Dhakar modde boithókot mocora goijjé de ibát Bangladecór de UNHCR loi torki rakí decór bútore ferecani ókkol soledde héndilla mabalaré hól goríbolla de 10 lakor uore foijjonto Bangladec Cox's Bazar kemor bútore toitta fori asé de héndilla Rohingya ókkolore modot gorí cántir torof nizor decót Bormar modde wafes dibolla de UNHCR or torfóttun Rohingyar kamiyabit foóñsibolla de cántir torof rakí modot gorí zaibolla buli Bangladecór toitta hókumot loiyóna mocora goijjé de yíanor fúañti ena Bangladecór hókumotor hotíye Rohingyar uore modot gorí zaibolla buli UNHCR ore aros goijjé. Yían óiye de ministry report. Americanor President Joe Bidenor hókumotor Foreign Minister Antony Blinkenor torfóttun Borma, China, Vietnam, héndilla Arakan State or bútore beca beci faní banedde zóre zoriya beca beci manúic ókkol mori giyé de hálot loiyóna héndilla faní banor zoriya duk fadde héndilla manúic ókkolore Americanor hókumotor USAID torfóttun muúmikká modot gorí zaibolla toiyarit loiyé buliyó Americanor Foreign Minister or torfóttun elan goijjé. Héndilla Borma de, China de, Vietnam or bútore manúic ókkol beca beci luksán de, górbari besahara ói giyé goi de héndilla manúicor uore ferecani de, Arakanor bútore duk fadde héndilla manúic ókkoloreyó modot gorí zaibolla buli Americanor torfóttu diyan loiyé de yíanor fúañti ena héndilla beca beci dec ókkolor modde ehón faní banedde tuán loiyé de kudurotir musibot loi mukabela gorá foredde yíanor uoreyó ferecani zahér goijjé. Yían óiye de USB report. Myanmar Military Council or torfóttun Sittwe Aikkafor IDP kemor bútore asé de mozulum Rohingya ókkolor uore Military Council or torfóttun bolaziri górhain fisé ekzonor fisé 5,000 de 30,000 or uore foijjonto beca beci thiañ ókkol tulédde yíanor fúañti ena. Ar thiañ ín di no faredde óile górhair ekzonor fisé Bormar Military Council or fúañti hátiyar dóriyóna za foribó de yíanor fúañti ena. Ar thiañ ín loiyóna military ókkolore modot gorá foribó buliyó Military Council or torfóttun Aikkaf IDP kemor bútore Rohingya ókkolor uore beca beci adamabazi gorí thiañ ókkol tulédde yíanor uore ferecanir sáñte Rohingya ekzone Arakan Times or modde report goijjé. Héndilla Mok military zulumor zoriya Aikkaf IDP kemor bútore hána fínanor nela gola loi beca beci duk fadde yíanor fúañti ena dec bidecót asé de Rohingya ókkolore mabela yíanor uore diyan dibolla de military ye zulum ókkol gorí aiyé din oboddac ói giyé goi buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modde UN, UNHCR, NGO r office ókkol de duniyair torfóttun modot gorí za de héndilla office ókkol ekkán no táfan Bormar Military Council or torfóttun jet plane de héndilla nize baze aiyóna báñgi suri luksán gorí, dhahati gorí, saman ókkol loi giyé goi buliyó Mok hátiyar dóijje dhayor hotá hoiyé zimmadar Kaintugar torfóttun duniyar hañsé aros goijjé de yíanor fúañti ena Maungdawr bútore UN or office ókkol fottikkánoré luksán gorí félaiyé de yíanor fúañti ena. Héndilla Arkanor bútore duk fadde maincór uore duniyair torfóttu de UN or torfóttun modot gorí zaibolla buli rasta kúli diya giyé buli hoi Mok hátiyar dóijje dhaye elan goijjé de yíanor fúañti ena. Arkanor bútore beca beci manúic ókkol hána fína loi nela gola loi duk far buliyó hoiyé. Yían óiye de UN Myanmar report. Myanmar NUG PDF de hátiyar dóijjere dhai miliyona Borma agagura military council e larar mukabela goijjé de ibát military decót hañsé foijjonto mot óiye na. Beca beci military ókkol hátiyar cóol óiye na. NUG PDF or modde CDM cámil goijjé de yiánor fúañti na. Beca beci military ókkol zinta dóri faijjé de yiánor fúañti na. Hátiyar ókkol beca beci faiyé buli yó NUG Defense Force or torfóttun ministry ye elan goijjé de yiánor fúañti. Bormar bútore decóitta ókkol faní ban loi mukabela gorá foredde ibár modde Bormar military council or torfóttun decóitta ókkolore modot gorá foredde zagar modde hawai jahaz jet plane loi hámla goronor zoriya decóitta ókkolottún beca beci ferecanir mukabela gorá foredde yiánor fúañti na. Fura Bormar bútore faní banor zoriya beca beci manúic ókkolor jan ókkol hári giyé de yiánor fúañti na. Háite loite beca beci dukkót fori giyé goi buli yó NUG Defense Ministry r torfóttun elan goijjé de yiánor fúañti na. Muúmikká decóitta miliyona military kanunore hótom gorí zaibolla buli NUG r torfóttun aros goijjé. Yián óiye de NUG report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.